Voilà, le quartier de Jean Lorrain, de Catulle Mendès, de Rachilde, de toute cette... Mais là, c'est vraiment tous ceux qui ont fait les expériences littéraires, les hydropathes, les utistes, les hirsutes. כל התנועות הספרותיות שהיו. De Sarah Bernhardt, effectivement. כן. Tu vois, l'antisémitisme était très ancré. Putain, elle était, mais même en Amérique, elle était le symbole de Paris. Donc tout le monde était complètement admiratif de Sarah Bernhardt. Elle était portée au nu et c'était une juive. À une époque où l'antisémitisme était si ancré, quelle ironie. מה יש לך לספר על זה, Cécile? Qu'est-ce que tu peux nous raconter là-dessus? J'ai imaginé, j'ai un peu extrapolé une grande amitié entre Rachilde et Sarah Bernhardt. Déjà parce que Sarah Bernhardt est une femme extrêmement inspirante, juive, courtisane, vraiment une grande femme de son temps, une grande comédienne qui a révolutionné le théâtre. אוקיי, באמת היא כתבה עליה ועל החברות שלהם. שרה ברנארט הייתה יהודייה, הייתה שחקנית והייתה אשת תיאטרון. Ça me paraissait vraiment très important de faire se rencontrer ces deux monstres, parce que c'est vraiment deux monstres, ces deux femmes qui ont révolutionné leur temps, et je voulais vraiment qu'il y ait un lien fort entre elles. היא קוראת להם מפלצות, אבל היא באמת, לססיל היה מאוד חשוב להפגיש את שתי המפלצות האלה, שתי הנשים המאוד מאוד חזקות, שרה ברנארט ורשילדה. אנחנו מתקרבות כאן לתיאטרון האודיאון, כי אנחנו באמת, זה הרובע שזה הייתה השכונה של רשילדה, אבל של כל הסופרים בכלל והסופרות בכלל, אנחנו בסן ג'רמן דה פרé. Elle se retrouve face à trois mascarons, celui d'un homme, celui d'une femme et celui d'un loup. Et évidemment, elle se reconnaît dans celui du loup, puisque elle a décidé d'être de la famille des loups. C'est sa légende. Elle n'est ni homme ni femme, elle est créature monstrueuse qui descend du loup. מרקור דה פרנס, אז אנחנו כאן ליד ההוצאה לאור שהיא יצרה, וזה עדיין כאן במספר 26, rue de Condé, ליד האודיאון. Le Mercure de France était à l'origine le Mercure Galant, il y a très très longtemps, donc une revue littéraire française. Et Alfred Valette en a fait, commencé par en faire, reprendre la revue littéraire, puis on a fait une maison d'édition, et la grande maison d'édition qu'on connaît. היא באמת החזיקה את הסלון הספרותי שלה, היה ממש פה סלון ספרותי, הייתה כמו המדאם דה סביניה בזמנו, אבל אנחנו פה במאה ה-19, ובסוף יצא מזה הוצאה לאור. הוצאה לאור מאוד מוכרת עכשיו בפריז, שעדיין מוציאים שם ספרים. Le grand ennemi de Rachilde, enfin ils étaient amis et puis après ils étaient beaucoup moins amis. כן. Léoto se moquait de Rachilde et disait que ses salons étaient des salons de guignols. Voilà. נכון, הוא היה צוחק עליה, אנחנו כאן באמת בפנים, בתוך הסלון שהפך להיות הוצאה לאור של רשילד, וזה היה דמות שהיה צוחק עליה כל הזמן, ואומר לה שהיא ממש כמו גיניול, זאת אומרת כמו בובת, כמו תיאטרון בובות, אבל עם קטע מאוד מאוד שלילי. La bohème, et nous avions. אז
כפי שאמרנו, רשיל היא אחת מהדמויות הנשיות האלה שלא היו מוכרות בכלל, ושהנה עכשיו סופרים וסופרות, ובמיוחד בטח נשים, מצליחות להוציא את זה, מחליטות להוציא אותם מהחשיכה. Oui, alors, comme Rosa Bonheur, Suzanne Valandon, etc., toutes ces femmes comme ça qu'on a sorties qu'on sort un peu de la naphtaline comme ça, finalement. C'était quoi ta démarche? Comment c'est venu? Cette année, c'est l'anniversaire des 150 ans de Colette. Il paraissait normal que ces deux femmes, s'étant connues et ayant un immense talent, je trouve que là, ça fait 70 ans que Rachid est décédée, il fallait la mettre en lumière. Et surtout aussi, d'abord, parce que c'est une femme inspirante, c'est une femme incroyable, féministe malgré elle, et c'est ça qui est très intéressant, c'est qu'elle n'a pas été, elle n'a pas milité parmi les féministes, elle les détestait d'ailleurs, comme Colette. Elles ont beaucoup de similitudes toutes les deux, mais voilà, c'est une femme qui n'a pas milité et qui a œuvré pour elle et qui pour autant s'est imposée dans un monde d'hommes. Voilà. אוקיי, כן, באמת אנחנו פה בקטע של אישה שהייתה פמיניסטית לפני השעה, אבל שלא הייתה בהכרח פמיניסטית, לא הצעירה את עצמה בתור פמיניסטית, היא דווקא שנתה את הפמיניסטיות, כמו קולט, היא פשוט הייתה. היא פשוט כתבה, היא פשוט הייתה ועשתה מה שהיא רצתה, והייתה מאוד נועזת, ואנחנו באמת בתקופה של 150 שנה של קולט, פה עכשיו יש מין נטייה כזאת בעידן, בוא נגיד ב10 שנים האחרונות, אנחנו רואים את זה בכל המקומות, גם בארצות הברית אולי, עם התרבות של ה-cancel culture וה-walk וזה, של לנסות כל מיני קונסים כאלה סביב הפמיניזם. פה בצרפתית, למשל, מוסיפים, החליטו לשנות את הצורה שכותבים בנקבה, ומוסיפים אי ונקודות וכל מיני שטויות כאלה. ובאמת, נשים סופרות כמו ססיל עכשיו, מה שהחליטה זה יותר לכתוב, אם כבר, אז להזכיר אישה ולהזכיר את הסופרות ששכחו אותם, וזה כבר מעשה הרבה יותר קונקרטי, הרבה יותר משפיע, מאשר סתם להמציא כל מיני קונצים כאלה. אז באמת רציתי לשאול אותה מה היא חושבת על העניין הזה של הפמיניזם היום וכל הצורה הזאת, איך לעשות את זה. Le féminisme, c'est pas rajouter des E partout ou inventer une façon de torturer la langue pour ajouter des points médians et des E. Non. Enfin, on peut avoir cette vision du féminisme, c'est pas la mienne. Je pense que ajouter du savoir, moi je suis professeure, donc forcément je veux toujours rajouter, je sais pas, la cancel culture, je suis pour rajouter du savoir, et donc exhumer des femmes inspirantes, des femmes qui ont eu un vrai parcours de vie, me semble être être un acte bien plus militant que de rajouter des E partout. היה לה את הזכות הגדולה, היא הגיעה מהכפר, היא הגיעה ממש מהכפרים הצרפתים שהיה במאה ה-19, אתם יכולים קצת לתאר את האווירה, וכשהיא הגיעה לפריז עם אמא שלה, היא הלכה ובמקרה פגשה את ויקטור הוגו. Rachilde raconte une anecdote, donc inédite, enfin du moins pas connue, qu'elle a vécue avec Victor Hugo, qui était vraiment l'écrivain qu'elle admirait le plus, et elle s'est retrouvée devant lui. On lui avait fait une blague, on lui avait fait croire qu'il fallait se prosterner aux pieds de Victor Hugo. Et donc la fois où elle l'a rencontré, étant toute jeune fille débarquée à Paris, elle se jette à ses pieds et Victor Hugo ne comprend pas pourquoi cette pauvre petite jeune fille qui s'était fait toute jolie se retrouve à ses pieds. Voilà. Et Catulle Mendès, dont elle va tomber amoureuse plus tard, Catulle Mendès et un autre plumitif sans intérêt sont absolument écroulés de rire à côté et évidemment elle se sent très très mal, mais voilà, c'est le genre de petite, en travaillant sur des femmes comme ça, on retrouve comme ça des pépites parisiennes, des pépites de la vie d'alors qui sont absolument savoureuses. אנחנו פה בקטע ממש של
סיפור קטן בסיפור הגדול. הרי היא מספרת את זה בספר שוויקטור הוגו היה נחשב מאוד גם ככה באותם שנים כמו עד עכשיו, ועשו לה מין בדיחה כזאת כדי איכשהו קצת לאתגר אותה ולהעליב אותה יותר נכון. היא פגשה את שני הבחורים האלה, סופרים מהברנז'ה של פריז, של סן ז'רמן אז בזמנו, בין היתר אחד מהם קטול מנדס, שהיא הולכת אחר כך להתאהב בו והולך להיות סיפור ממש נורא איתו, והם אומרים לה שהם מכירים את ויקטור הוגו ושהיא יכולה לפגוש אותו. ואז היא הלכה והתלבשה וכל כך התרגשה וזה, עד שהגיעה מולו ואמרו לה שכדי לראות את ויקטור הוגו צריך להשתחוות בפניו. צריך ממש להשתחוות, אז היא עשתה את זה. היא מגיעה לפגישה וישר נזרקת ברגליים שלו, וכמובן כולם צוחקים וכולם צחקו עליה, והוא בכלל לא הבין למה היא עושה את זה. טוב, אז בכל זאת היו לנו כמה סופרות וכמה נשים במאה ה-19 שמאוד מוכרות, לפחות בקרב הקהל הצרפתי, ז'ורג' סנד, הסופרת. איך זה שרשילד בעצם לא הייתה כזאת מוכרת? Il me semble, la personne de toute façon n'a de réponse. Il y a effectivement des auteurs qui tombent dans l'oubli. Moi je pense qu'en France, on a l'habitude, et on regarde dans les manuels littéraires, on a l'habitude de classer les auteurs, vraiment. Il y a le romantisme, le symbolisme, le naturalisme. Bon. Je pense que Rachilde est inclassable, et c'est ça qui a fait qu'elle est tombée dans l'oubli. Déjà, c'est une femme qui a lutté justement contre les préjugés misogynes de son époque, et pour autant, elle n'était pas féministe. Elle détestait les femmes, elle détestait les hommes, elle détestait tout le monde. C'est une femme qui a été qualifiée de pornographique. Elle a écrit des œuvres très sulfureuses, des œuvres très scandaleuses. Elle a été plusieurs fois censurée. Et pour autant, donc on la croyait de mœurs légères, et pour autant, elle craignait la chair. À côté de ça, elle s'est créée un personnage, un peu pour faire le buzz, elle s'est créée un personnage de créature monstrueuse, elle s'est coupé les cheveux, elle s'est habillée en homme, donc elle n'avait pas de genre, et puis donc elle a tout un tas d'admirateurs, et soudain, elle fait repousser ses cheveux, elle se marie, elle a un enfant, et elle rentre dans la norme. Donc à chaque fois qu'on veut la classer, elle est à contre-courant. Okay. C'est si bon de partir n'importe où. Parce que tu vois, il y a un sens... Ah oui, oui. Je suis obligée de le prendre. Alors, il faut dire, mais c'est toute une histoire. En chantant des Devenir chansons. réalisateur, monteur. C'est si bon de se dire des mots doux, des petits rien du tout, mais qui en disent long en voyant notre mine ravie. Les passants dans la rue nous envient, c'est si bon de guetter dans ses yeux un espoir merveilleux qui donne le